nduov wuov, a'hneiv daaih caux jienv yie juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv. Ih ndorm mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih maengc yiem naaiv baamh gen weic nduov wuov juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv, juangc jienv nduov wuov, mbuo maaih i diuh biaa laanh oc, ih zanc oc, mbuo maaih i diuh biaa laanh juangc jienv yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv yiem ih hnoi leiz-baaix hnoi oc. Liuz mv nzunc hnoi mbuo juangc jienv caux jienv yie koi Ziouv nyei waac daaih doqc Ziouv nyei waac yiem naaiv Lugaa Sou wuov 12 zaang oc, 12 zaang 13 yiemc mingh. Mbuo juangc jienv caux jienv yie lomh nzoih doqc oc, lomh nzoih doqc. 13 mingh taux, jai gorngv 14 nor, baac 13 yiemc mingh taux wuov 21 yiemc. Naaiv se mbuo buatc taux yiem mv douc Ging-Sou, naaiv deix biei buonv kuv fienx sou fai nduov wuov, mv deix biei buonv nyei nduov wuov, Yesu gorngv nyei jauv-louc nor mv maaih oc. Kungx yiem naaiv Lugaa naaiv deix naaiv buonv gorngv taux hnangv oc. Mbuo buatc ninh mv beiv mangc yiem haaix buonv nor ninh mv maaih oc. Liuz hnangv naaic mbuo juangc jienv caux jienv yie ih ndorm mbuo juangc jienv muangx naaiv douc Ging-Sou liuz dauh mbuo daaih daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Yiem naaiv douc Ging-Sou nyei jiez gorn naaiv ninh mbuo fiev jienv dauh nzaangc hlo nyei se benx taux gorngv butv zoih mienh hngongx nyei nor oc. Naaiv ninh mbuo fiev nyei jauv se gorngv hnangv naaic oc. Liuz Ziouv Yesu gorngv yiem naaiv, mbuo mangc yiem naaiv 13 yiemc mingh ninh gorngv, yiem naaiv, yiem wuov guanh mienh maaih laanh mienh hngongx. Mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aac, tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh bun yie oc. Yesu dau ninh, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux bun zorng mienh, bun zorng mienh zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi? 15 yiemc. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. 16. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox zuangx mienh, mbuox ninh mbuo, Maaih dauh butv zoih mienh maaih lingh deic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv. 17. Naaiv dauh butv zoih mienh hnamv daaih, Oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec? 18. Ninh aengx hnamv cuotv, Aa, yie oix caeqv nqoi yie nyei loz-lamz aengx ganh zoux gauh hlo, ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. 19. Ninh aengx hnamv daaih, Aa, yie maengc longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv. Ziex hnyangx yie kungx bueix jienv nyanc, bueix jienv hopv, njien-youh haaix nziaauc hnangv. 20. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih nyei, siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? 21. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv nyei, camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih nyei mienh, hngongx mienh nor. Ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou gorngv hnangv naaiv nor oc. Nduov wuov, Ih ndorm mbuo oix gorngv naaiv douc Ging-Sou nyei hoc-dauh se yie oix cuotv norm hoc-dauh gorngv taux gorngv zien maengc yiem haaix, yiem haaix nyungc. Mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou gorngv taux zien maengc yiem haaix nyungc oc. Mv nzunc hnoi mbuo daaih mangc wuov yiem wuov 15 wuov yiemc. 15 yiemc ninh porv mengh gorngv taux zien maengc nyei jauv oc. Ih hnoi mbuo nyei da'yietv kang se gorngv taux zien maengc yiem haaix daaih. Zien maengc yiem haaix daaih, zien maengc yiem haaix nyungc oc. Liuz da'yietv nyungc mbuo buatc taux jang yie doqc yie la'kuqv gorngv sou pin yiem naaiv wuov 1527 wuov pin, nziex mbuo maaih deix kuaai mv buatc mv bei oc. Liuz wuov sou pin yiem wuov 1527 wuov pin oc. Aeqv, mbuo juangc jienv mangc 15 wuov yiemc ninh gorngv Yesu gorngv haaix nyungc nor oc. Naaiv norm hoc-dauh gorngv taux zien maengc se yiem haaix nyungc. Zien maengc se yiem haaix nyungc. Mbuo buatc taux mbuo nyei zien maengc se dongh haaix nyungc. Mv zoux hnoi mbuo daaih gorngv deix zien maengc oc. Zien maengc se hnangv beiv yiem naaiv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mbuo sienx nyei mienh ninh yaac gorngv taux oc. Ninh yaac maaih nduov, maaih deix yaac hnangv nor bieqc hnyouv oc. Se gorngv meih mv maaih nyanc mv maaih hopv, meih mv maaih zinh zoih, meih longc haaix nyungc meih nyei orv sin? Naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv joux waac nor, yie jaa-ndaangc yie oix gorngv nor, yie hiuv duqv gorngv maaih mienh haiz nor, maaih mienh, mbuo haiz nor mbuo hnamv daaih, meih mv kaux deix nyanc hopv, mv kaux zinh zoih nor, meih hnangv nor ziangh duqv, meih hnangv nor maaih maengc ziangh. Mv nzunc hnoi yie gorngv mbuox mbuo, yie oix daaih gorngv mengh yiem naaiv oc. Zien maengc, Yesu gorngv nyei zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix nyanc hopv nyei ga'naaiv, fai mv zeiz yiem mv deix yungz maengc nyei ga'naaiv, se maaih eix leiz hnangv naaiv oc, maaih eix leiz hnangv naaiv. Ziouv Yesu gorngv zien maengc naaic mbuo nyei orv sin naaiv douc baav hnangv. Njang hnoi naaic mbuo dorh jienv mingh duqv nyei fai? Mbuo mv maaih dauh daic mingh nyiex jienv mbuo nyei ga'naaiv, fai mienh dorh mingh zoi jienv wuov zouv oc, zoi jienv wuov zouv fai dapv jienv wuov zouv gu'nyuoz njang hnoi. Mv haiz haaix dauh gorngv jiex janx-daic longc naaiv zoux longc nzuqc longc bouv zoux gong nyei ndau bliqv blorqv nyei, mbuo haiz jiex fai buatc jiex. Mv maaih haaix dauh haiz naaic oc, yaac mv maaih haaix dauh haiz naaic. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou yiem wuov Tin Deic Douh Sou, Tin-Hungh gorngv, meih, yie longc nie zeix daaih. Naaiv nzunc hnoi meih daic, meih aengx benx nie. Meih se nie nanv daaih, meih se nie, meih daic meih aengx benx nzunc nie oc. Meih nyei orv sin naaiv benx nie mi'aqv, weic zuqc mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc dongh wuov Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo dorngc zuiz Tin-Hungh liuz, mbuo nyei orv sin naaiv benx orv sin hnangv, maiv maaih wuov nitv Tin-Hungh fai hnangv Janx nyei waac, mbuo Janx-Zei waac gorngv mv liên quan taux mbuo nyei lingh wuonh wuov bung oc. Maiv nitv mbuo nyei lingh wuonh ga'lengc, orv sin ga'lengc. Mbuo nyei daic mingh orv sin naaiv yiem naaiv baamh gen biopv jienv benx nie, Tin-Hungh zeix daaih nyei nie, ninh longc nie zoux daaih, nie mbungv njang hnoi, ninh maanc-maanc nyei ninh benx nie aqv. Liuz lingh wuonh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz yiem wuov, Ziouv Yesu cingx daaih gorngv naaiv douc Ging-Sou mbuox mbuo oc. Ninh gorngv taux 15 wuov yiemc, Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Naaiv Yesu gorngv taux mv joux waac se waac-beiv hnangv oc. Ninh gorngv taux mv dauh mienh benx butv zoih nyei mienh, hngongx nyei mienh nyei naaiv baamh gen. Se gorngv ninh kungx hnamv jienv deix ga'naaiv, siou jienv deix ga'naaiv hnangv, ninh benx yietc dauh hngongx nyei mienh. Ninh mv hiuv duqv lingh wuonh hoz hnoi, lingh wuonh hnoi yiem haaix. Ziouv Yesu gorngv nyei eix leiz se dongh naaiv oc. Mbuo nyei orv sin yiem naaiv baamh gen, mbuo maaih nyei gaux aqv. Mbuo maaih nyanc maaih hopv, yungz mbuo nyei orv sin gaux aqv. Maaih deix zungv mv maaih nyanc mv maaih hopv, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic butv zoih oc. Hnangv Yaagorpc Sou gorngv butv zoih oc. Ninh mbuo nyei lingh wuonh butv zoih, butv lingh wuonh nyei zoih. Mbuo nyei orv sin yiem naaiv baamh gen, ih hnoi weic haaix diuc yie oix gorngv taux naaiv oc? Maaih camv nyei ih jaax mbuo nyei ziangh hoc, mv haih gorngv liuz yiem yie mbuo nyei jiu-baang, yiem ganh norm dorngx, ganh dauh nyei jiu-baang, yie mbuo hiuv duqv gorngv yaac maaih nyei oc. Maaih deix naaic mingh lorz gorx zinh nyaanh, ziouc wuov guangc Tin-Hungh. Maaih deix naaic hnaangx maaih gaux nyanc, zinh nyaanh maaih dapv jienv nyaanh lamz, hnangv gorngv nyaanh lamz mbuo gorngv taux wuov ngân hàng wuov oc, dapv jienv ngân hàng. Mv baac ninh mbuo corc mv buangv hnyouv, aengx mingh lorz, mingh lorz, lorz daaih lorz daaih hnangv. Mingh nduov kungx hnamv jienv zinh nyaanh mingh, mingh gau, mbuo nyei lingh wuonh gunv zoux gunv mau, gunv zoux gunv heix, gunv leih jienv Tin-Hungh go jienv mingh oc. Hnangv naaic mbuo ziouc wuov guangc Tin-Hungh oc, mv fu-sux Tin-Hungh. Liuz Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, ih ndorm mbuo cingx daaih buatc taux Ziouv Yesu gorngv nyei waac, zien maengc mv zeiz yiem deix ga'naaiv, mienh muoz. Zien maengc yiem haaix nor? Zien maengc yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Zien maengc yiem wuov lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh longc jienv yietc liuz nyei yiem. Orv sin ziangh duqv 60 hnyangx, 60, 80, camv haic duqv 100 lengh deix baav hnangv. Mbuo mv maaih maengc yiem naaiv baamh gen aqv. Mbuo yaac dongh norm dorngx mbuo dangx qiex naaic, mbuo yaac mv buatc jiex haaix dauh gorngv dangx qiex mingh dorh jienv deix ga'naaiv mingh aqv oc. Mv haih dorh, mv haih dauh dorh. Mienh bienh jienv mingh bun mv baac mv haih longc oc. Mbuo sienx gorngv mv haih longc, mv maaih dauh haih longc deix ga'naaiv. Hnangv naaic yiem naaiv baamh gen yie gorngv nyei mbuo mv zeiz haih ziangh wuov yiem, ninh haih yiem duqv jiex. Mv baac mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc nyanc, mv baac haih horpc Tin-Hungh nyei za'eix, haih lorz duqv daaih horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo haih lorz duqv daaih gaux nyanc yungz mbuo nyei orv sin naaic haih horpc nyei, haih mv haih nduov pien fai mv haih nduov mingh zoux dorngc Tin-Hungh oc. Mv haih zoux dorngc Tin-Hungh. Mauv gau ziex zuqc wuov siangx la'kuqv Tin-Hungh la'haic naaic mv maaih nyungc aqv. Yie gorngv naaic se hnangv naaic oc, mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc lorz, mv zuqc nyanc, mbuo oix zuqc lorz zuqc nyanc nyei. Ziouv Yesu yaac gorngv hnangv naaic nyei oc. Ninh gorngv mv dauh nduov butv zoih nyei mienh naaiv, ninh dorh mv norm waac-beiv gorngv naaiv oc. Ninh gorngv heuc ninh nyei diex maa naaic nziex butv zoih gau oc, heuc ninh nyei gorx mbuo zorqv ninh mbuo nyei ga'naaiv bun nqoi ninh mbuo. Liuz ninh buatc nduov ninh gorngv mv joux waac-beiv, ninh gorngv taux mv dauh mienh naaiv hngongx nyei hnangv lorqc oc. Ninh nduov mv zeiz butv nduov zien. Yesu gorngv setv mueiz yiem wuov 21 wuov yiemc wuov ninh gorngv, Yie aengx gorngv setv mueiz waac, haaix dauh kungx siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih mienh, butv zoih nyei mienh hngongx mienh nor. Ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh hnangv oc. Ninh weic zuqc ninh mv maaih lingh wuonh, ninh nyei lingh wuonh naaic ninh mv bun Tin-Hungh, siou jienv ninh ganh longc deix ga'naaiv ninh siou jienv, ninh hnamv mauv duqv camv yaac duqv camv, duqv camv yaac duqv camv, siou jienv siou jienv oc. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc maaih camv nyungc mienh nyei. Yiem jiu-baang yaac maaih, yiem mv sienx nyei mienh nor mbuo buatc gauh camv deix. Mv baac yiem jiu-baang naaic zungv maaih nyei, mv baac maaih mv camv lorqc haaix. Maaih nyungc mienh naaic siou ga'naaiv daaih liemh nduov zinh nyaanh siou daaih maaiz ndau maaiz ndeic an jienv maaiz nduov lingh deic camv-camv nyei hietv jienv siou jienv hnangv. Ninh kungx nzauh heix taux hoz hingv hnangv oc. Mv nzauh heix taux ninh nyei hoz hingv dongh wuov, hoz hingv naaic mv zeiz gorngv hoz daaih benx ninh nyei lingh wuonh. Hoz hingv benx ninh nyei guaav fun guaav faqv, mv maaih lingh, mv maaih deic, mv maaih ndiangx, mv maaih ndeic zoux, maaih nyungc hnangv nor. Maaih nyungc kungx gauh nzauh heix daaih, mv maaih zinh nyaanh siou dapv ninh nyei mbuoqc camv. Ninh kungx oix lorz daaih dapv, lorz daaih dapv jienv, liemh nyanc yaac gamh nziex mv nyanc, siev mv duqv nyanc oc, mv zeiz gamh nziex, siev mv duqv nyanc. Longc siev mv duqv longc, siou daaih maaih mbu'ziex kuaaiv dapv jienv. Hnangv naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv mv deix ga'naaiv naaic meih siou camv-camv nyei maah, mv baac meih nyei butv, meih mv zeiz butv zoih, meih butv zoih yiem jienv naaiv nyei, mv baac meih mv zeiz butv zoih yiem nqa'haav wuov hingv. Ei Tin-Hungh mangc naaic, Yesu gorngv ei Tin-Hungh mangc naaic, mv zeiz butv zoih oc, naaic benx mienh jomc mienh hnangv oc, ninh benx jomc nyei mienh hnangv oc. Liuz dongh mv deix ga'naaiv naaiv mv zeiz mbuo mv lorz, mbuo lorz daaih gaux mbuo nyei orv sin nyanc, yungz mbuo nyei orv sin, lorz deix zinh nyaanh lorz daaih gaux mbuo nyei orv sin longc. Tin-Hungh bun naaiv deix qaqv, bun naaiv deix za'eix, bun deix cong-mengh bun mbuo haih lorz duqv gaux nyanc gaux hopv se horpc Tin-Hungh nyei za'eix oc, horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo mingh lorz naaic mv baamz dorngc Tin-Hungh hnangv nyungc zeiv. Mbuo mv zeiz mingh mauv, mv baac mbuo ganh nyei qaqv Tin-Hungh bun daaih mbuo zoux duqv haaix nyungc mbuo longc haaix nyungc. Mbuo mv zeiz mingh mauv camv nyei siou jienv hnangv haaix nor, dorh daaih njang hnoi hoz hingv hnangv haaix nor mbuo hnamv mv maaih, mv hnamv taux oc, mv hnamv taux gorngv yie se lorz daaih benx weic horpc Tin-Hungh, lorz daaih weic oix yie maaih camv nyei siou jienv oc. Mv maaih haaix dauh gorngv yie, mv maaih haaix dauh gaamv duqv wuov gorngv yie mv maaih zinh mv maaih nyaanh, yie zorqv duqv cuotv nyei wuov nyungc wuov oc. Mbuo mv zeiz hnangv naaic hnamv. Mbuo hnamv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh bun yie maaih mbuo naaiv, yie longc mbuo naaiv, maaih mbuo wuov, yie longc mbuo wuov oc. Hnangv naaic mbuo daaih mangc deix, Ziouv Yesu aengx gorngv yiem wuov Matv^taai Sou 6 zaang 25 yiemc. Ninh gorngv deix, ninh gorngv nduov wuov, aengx gorngv nduov wuov mbuo mangc nzunc yiem naaiv Matv^taai Sou oc. Ninh jaa-ndaangc ninh gorngv yiem naaiv Matv^taai Sou mbuo mangc taux 6 zaang oc, 25 yiemc, sou pin 1400 wuov pin ga'ndiev maengx wuov oc. Yiem mbuo nyei mbiaauc bung, yie naaiv mbuo kuaai daaih yiem mv mbiaauc mv bung oc, mbuo mangc baac yie naaiv zaaix mv baac mbiaauc bung. Mbiaauc wuov ga'ndiev juoqv deix nitv deix mv huaav bung oc, ga'ndiev juoqv naaiv. 25 wuov yiemc gorngv, Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv. Maiv zeiz, sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx. Maiv zeiz, sin zungv gauh jaaix jiex. Ziouv Yesu gorngv, maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh mbuo ziouc hnamv mv mengh baeqc. Maaih deix se gorngv mbuo hnamv mv mengh baeqc nor mbuo gaaix, mbuo nyei maengc naaic gauh jaaix oc. Mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyanc hopv. Wuov nyungc mbuo mv maaih nyanc hopv mbuo hnangv nor haih ziangh? Hnangv nor meih mv maaih maengc, meih hnangv nor lorz duqv nyanc hopv daaih yungz meih nyei maengc oc. Ziouv Yesu gorngv hnangv naaiv. Liuz, sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx. Hnangv nor mbuo nyei sin naaic maaih sin nyei mv baac mv maaih lui-houx zuqv mv baac duqv nyei. Haaix gorngv maaih lui-houx mv maaih sin zuqv hnangv nor duqv? Mbuo hnamv daaih Yesu gorngv joux waac oc, za'gengh zien haic oc. Mbuo maaih sin nyei mv baac mv maaih lui-houx zuqv naaic yiem duqv nyei oc. Se gorngv meih mv maaih sin, lui-houx yiem haaix? Lui-houx zorqv daaih zoux bun haaix dauh zuqv oc? Mv maaih. Hnangv naaic mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex naaiv deix yietc zungv oc. Ga'naaiv yiem naaiv baamh gen jiem nyaanh nyungc-nyungc mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex oc. Hnangv naaiv Tin-Hungh bun mbuo lorz nyei, bun mbuo duqv nyei se haih horpc mbuo nyei maengc. Ih ndorm yie gorngv naaiv se maiv zeiz gorngv mbuo, Tin-Hungh bun Singx Lingh yie hnamv taux gorngv naaiv deix Ging-Sou nyei waac longc jienv haic tengx mbuo yiem naaiv ih ndorm mbuo duqv daaih caux jienv yie mangc, caux jienv yie muangx naaiv oc. Liuz mbuo aengx daaih mangc deix Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai fih hnangv nyei oc. Mbuo mangc da'yietv Ti^mo^tai, nduov, 6 zaang, 6 yiemc mingh oc. Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang, 6 yiemc mingh, yiem wuov sou pin 1762 wuov pin, 1762 wuov pin oc. Yiem naaiv Ziouv nduov, Baulo aengx gorngv mbuox Ti^mo^tai, mbuox taux ninh gorngv, nziex maaih Ti^mo^tai zoux Yesu nyei bou, tengx Yesu zoux bou, tengx nduov goux jiu-baang. Yiem naaiv nziex ninh zungv maaih taux naaiv deix jauv, maaih deix baav naaiv deix jauv liuz, aengx yiem jiu-baang mienh kungx maaih jienv deix jauv mingh hnangv. Ti^mo^tai yaac fih hnangv nyei, mv duqv njaaux ninh mbuo fai mv duqv mbuox ninh mbuo. Baulo cingx daaih fiev fienx mbuox Ti^mo^tai gorngv mbuox ninh mbuo, zien butv zoih mienh naaic se dongh haaix nyungc mienh. Zien butv zoih nyei mienh naaic hnangv haaix nor oc? Naaiv fih hnangv nyei, ninh hoc dauh gorngv zien butv zoih mienh. Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Yiem naaiv 6 yiemc oc. 7 yiemc, mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc cuotv haaix nyungc mingh. 8, hnangv naaic, da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. 9, mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc kou hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei ganh ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc, ninh mbuo ziouc ndiqv, zuqc ndortv nzengc, qui nzengc, 10, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se hnangv nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv hnangv nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Naaiv mbuo maaih deix naaic oc, mauv zinh nyaanh mauv nyaanh daaih mingh hoic mienh nyei maengc, mbuo buatc nyei hnangv. Maaih deix naaic mauv zinh mauv nyaanh daaih, ndau wuov buatc mienh maaih ninh mbuo mv maaih, ninh mbuo siangx mingh daix mienh oc. Buatc mienh maaih camv ninh mbuo siangx mingh daix mienh. Naaiv mbuo buatc maaih camv haic yiem naaiv lungh ndiev. Maiv zeiz yiem mbuo ganh nyei deic-bung hnangv, yiem camv norm deic-bung maaih camv haic. Hnangv naaiv Baulo mbuox Ti^mo^tai gorngv, mv deix ga'naaiv naaiv mv zeiz yiem wuov tin-dorngh, mv zeiz yiem lingh wuonh, yiem naaiv baamh gen hnangv. Mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv duqv aqv. Yiem wuov daaih 6 yiemc wuov ninh gorngv, maaih gaux nyanc gaux hopv, maaih lui-houx gaux zuqv, mbuo za'gengh dongh mv deix naaiv mbuo za'gengh butv zoih haic aqv oc. Naaiv mbuo nyei lingh wuonh yiem naaiv baamh gen sienx longx Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, mbuo ziouc benx butv zoih nyei mienh. Mienh mangc mbuo nyei ga'nyiec, mangc mbuo nyei biauv, mangc mbuo nyei liangx-ndeic, buatc mbuo jomc mv baac sienx longx Tin-Hungh. Yesu gorngv naaic gengh jaaix haic, naaic fih zien haic, benx zien jiem hnangv jiem nor, oc, jaaix haic. Meih nyei butv zoih, za'gengh butv zoih haic, meih mv zeiz jomc oc. Yaagorpc gorngv, Yaagorpc Sou yaac gorngv oc, m'deix naaic meih butv zoih haic, meih nyei lingh wuonh naaic butv zoih. Meih jomc orv sin mv baac meih sienx longx, kaux wuonv Tin-Hungh, meih zien butv zoih haic oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux Baulo gorngv mbuox mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih deix ga'naaiv naaic gaux nyanc gaux aqv. Se gorngv mbuo mauv camv daaih, mbuo bueix mv njormh zoux bun mbuo maaih ziex nyungc. Naaiv yie duqv jiex nyei oc, yie duqv jiex nyei. Liuz maaih camv haic, camv mienh duqv jiex camv haic hnangv nor oc. Mbuo haiz lorz mv duqv nyanc, lorz mv duqv hopv, mbuo gengh hnamv daaih naaiv mbuo duqv hnangv haaix nor hnamv, weic mbuo nyei maengc fai weic mbuo zoux, mbuo zoux mv gaux fai hnangv haaix nor. Naaiv za'gengh maaih camv haic hnamv ziex nyungc nyei oc. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Jiex mingh mbuo haiz mv zeiz hnangv naaic, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih maaih lingh wuonh gaux yungz, lingh wuonh nyei hnaangx, siou jienv camv-camv nyei yiem naaiv Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo dorh daaih doqc, dorh daaih hoqc, dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh, dorh daaih sienx wuonv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv mbuo nyei zinh zoih camv-camv nyei yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei nqa'haav wuov hingv nyei maengc. Mv zeiz yiem ih zanc mbuo mangc jienv naaiv norm maengc, yiem nqa'haav hingv mbuo mangc jienv nyei, mbuo mangc mv buatc nyei. Hoz hnoi mbuo gorngv Tin-Hungh gorngv, yie, Ziouv Yesu gorngv, yie mingh, yie aengx oix daaih dorh mbuo mingh caux yie yiem wuov, yie yiem haaix mbuo yiem wuov. Tin-Hungh aengx laengz jienv yiem wuov Laauc Yaangh Sou oc, laengz jienv gorngv, hoz hnoi meih mbuo taux wuov yie bun zingh nyeic hnangv nor hnangv nor, mv zuqc nzauh, mv zuqc nyiemv, mv zuqc mun oc. M'deix naaic mbuo nyei fuqv dongh naaic oc, mbuo nyei fuqv, mbuo sienx Yesu mienh nyei fuqv. Hnamv maaih lamh hnamv se yiem naaic. Ih zanc nyei gorngv mbuo haih maaih gaux nyanc gaux hopv, maaih zinh zoih, maaih zinh nyaanh camv nor, mbuo duqv douc yiem naaiv baamh gen orv sin kuh yiem deix. Mv baac se gorngv mbuo mauv jienv mingh hnangv deix Ging-Sou gorngv nor, mauv jiex ndaangc nyei nor, mbuo nzauh, mbuo kouv daaih, mbuo bueix mv njormh daaih, mbuo ziouc wuov la'kuqv maiv bangc Tin-Hungh oc. Mbuo baac la'kuqv mv bangc Tin-Hungh. Mbuo ziouc wuov mau daaih mbuo la'kuqv mv bangc Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou setv mueiz yiem wuov loz-ngaengc waac oc. Naaiv mbuo buatc taux wuov loz-ngaengc waac, I^saa^yaa Sou duqv gorngv mbuox mbuo daaih taux mbuo nyei ziangh maengc se hnangv haaix nor. Mbuo kaux haaix dauh, kaux haaix nyungc, bangc haaix nyungc, mbuo cingx daaih duqv njien-youh, duqv baengh orn yiem naaiv baamh gen, aengx yiem wuov tin-dorngh mbuo cingx daaih haih duqv njien-youh oc. Yiem naaiv loz-ngaengc waac jiex daaih 700 lengh hnyangx, Ziouv Yesu cingx cuotv seix. Ninh gorngv ndaangc mbuox Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh siou jienv taux ih hnoi oc, ninh mbuo duqv fiev njiec naaiv Ging-Sou njiemh ndaangc wuov douc nyei. Taux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv ziex nzunc ziex nzunc nyei mbuox mbuo taux gorngv orv sin se maiv zeiz longc jienv haic. Orv sin se benx dangh baav yiem naaiv baamh gen, benx ndo wuov nie lingh wuonh gauh longc jienv jiex oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux ndo wuov mbuo daaih doqc I^saa^yaa Sou, I^saa^yaa yiem wuov 1043 wuov pin oc, 1043 wuov pin oc. Yiem wuov 40 zaang nyei 29 mingh taux 31 yiemc, mbuo mangc buo yiemc naaiv. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou zutv nor gorngv taux njaaux taux mbuo, mbuo bangc haaix nyungc kaux haaix dauh cingx daaih haih duqv njien-youh, duqv baengh orn, duqv yiem baamh gen njien-youh, yaac duqv yiem tin-dorngh Tin-Hungh nyei guoqv lingh wuonh yaac duqv njien-youh oc. Daaih mbuo mangc taux 29 yiemc ninh gorngv, ninh bun kouv nyei mienh maaih qaqv, yaac bun mau nyei mienh henv jiex daaih. Hnyangx-jeiv lunx nyei mienh haih kouv haih mau, henv nyei mienh, lunx mienh yaac haih ndiqv zuqc ndorpc. 31 mbuo mangc loh oc. Mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jangv yang jienv ndaatv ndaix, ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv. Haaix nyungc mienh? Bangc haaix dauh? Kaux haaix dauh? Kaux zinh zoih fai kaux haaix nyungc? Mv maaih, mv zeiz oc. Setv mueiz da'yietv longc jienv jiex kaux Ziouv Tin-Hungh, 31 wuov yiemc. Bangc kaux Ziouv nyei mienh, mienh lunx mienh mv haih hingh jiex. Mienh henv mienh mv haih hingh jiex. Mienh henv mienh, mienh lunx mienh gox jienv mingh, haih mau jienv mingh. Ninh nyei qaqv yaac haih nzengc. Mbuo longc qaqv tiux, longc qaqv zoux yaac haih nzengc, haih waaic. Mienh henv mienh longc nzengc ninh nyei qaqv yaac haih mau. Mv baac mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh, bangc Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv ninh nyei orv sin ndongc haaix mau, ninh mv maaih qaqv, zinh zoih mv gaux longc, hnaangx donx mv gaux nyanc, mv baac ninh nyei kaux Tin-Hungh nyei qaqv, ninh nyei henv, ninh maaih qaqv. Ninh hnangv domh jangv nor yang jienv ndaatv naaiv ndortv, weic ninh nyei sienx fim sienx longx, bangc kaux sienx wuonv Tin-Hungh, mv haih mau, mv haih ndortv jiex. Ninh nyei qaqv yietc liuz yiem. Ninh tiux yaac mv mau, ninh tiux yaac mv ndormc, ndiqv zuqc yaac mv ndormc oc. Ninh nyei qaqv mv haih nzengc. Dongh nyungc mienh kaux Tin-Hungh nyei mienh, bangc Tin-Hungh nyei mienh, mv bangc baamh gen, mv bangc orv, mv bangc nduov zinh zoih, mv bangc nyanc, mv bangc hopv, mv bangc lui-houx nyei mienh oc. Ninh kaux bangc Tin-Hungh, ninh maaih nyei lui-houx, ninh maaih nyei zinh zoih, ninh maaih nyei nyungc-nyungc buangv hnyouv, Tin-Hungh bun daaih ninh duqv mbu'ziex ninh longc mbuox wuov oc. Tin-Hungh bun ninh nyei, ninh mv la'kuqv Tin-Hungh. Ndongc haaix zoqc mbuo jangx duqv nyei fai? Maaih dauh Ziouv Yesu gorngv, maaih nduov, maaih norm wuic oc, ninh mbuo mingh wuov wuic zoux, hnangv mbuo zoux leiz-baaix naaiv nor, wuov deix yietc zungv butv zoih mienh fongc horc jiem nyaanh camv nyei dorh mingh an jienv nduov fongc horc nyei fang. Mv baac wuov dauh nduov auv-guaav maaih nduqc ndunc i norm zinh, nduov dongh zinh siqv hnangv oc, mbuo gorngv dongh zinh oc, maaih i norm zinh hnangv, zinh dorn hnangv ninh dorh mingh fongc horc. Ninh mv maaih, ninh nyei yungz maengc nyaanh dongh naaic hnangv bun liuz Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc taux naaic dauh m'sieqv dorn naaic ei mbuo baamh mienh mangc naaic za'gengh buatc nduov ninh nyei mengh dauh fai ninh nyei zinh zoih naaic gengh diqv dien hnangv oc, mv fungc ceng. Mv baac Yesu gorngv naaic ninh nyei yungz maengc ga'naaiv ninh zungv bun nzengc aqv. Mv baac mbuo bun yietc ndunh jiem, yietc ndunh nyaanh, mv baac mbuo biauv maaih 10 ndunh oc. Mbuo biauv maaih 10 ndunh. Liuz dongh mv dangh sieqv dorn naaic ninh deix i norm nyaanh naaic njang hnoi ninh cuotv ndau maaiz deix, maaiz donx lai-hnaangx nyanc liuz nzengc mi'aqv, mv baac ninh mv dorh mingh maaiz, ninh dorh mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv maaih eix leiz taux bun mbuo nyei maengc mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, mbuo mv bangc mbuo ganh oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih nyei nyanc hopv, mbuo maaih nyei zinh zoih, mbuo oix zuqc jangx taux Tin-Hungh, oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo mv maaih mv baac mbuo mv dungx faix hnyouv, mv dungx ndortv hnyouv, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, bun yie gaux maaih gaux nyanc gaux hopv hnangv Yesu mbuox njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux nor. Tov bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih gaux nyanc gaux hopv duqv aqv. Mv zeiz bun yie mbuo maaih camv daaih siou jienv lui-ndui nyei oc. Ziouv Yesu mv mbuox ninh mbuo daux gaux hnangv naaic. Ninh setv mueiz ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, nduov daaih zoux Ziouv gunv mienh, mbuox mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, mv bun Saadaan, mv bun haaix nyungc hiuang orqv seix hnyouv nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic longx jiex. Se gorngv seix hnyouv nyei sic jiex ndaangc mbuo mv maaih qaqv diev mingh nor, mbuo nyei sienx fim mau njiec, mbuo guangc Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc ziouc naaic nzengc aqv oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ih ndorm mbuo muangx taux naaiv se yie mv zeiz dorh daaih gorngv mbuo haaix dauh oc, mv baac yie oix gorngv cuotv yiem naaiv Facebook fai yiem YouTube bun mienh muoz duqv hiuv taux mbuo kaux haaix dauh, bangc haaix dauh, mbuo bangc haaix nyungc, kaux haaix nyungc, ziouc daaih haih duqv mbuo nyei ziangh maengc nduov horpc Tin-Hungh nyei za'eix, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo kangx bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, lingh wuonh sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz orv sin yiem Ziouv Tin-Hungh. Lingh wuonh yiem Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz yiem Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz orv sin haih mingh yietc liuz yiem duqv. Mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih maaih yietc liuz yiem. Mbuo nyei zien maengc yiem lingh wuonh, mv zeiz zien maengc, mv zeiz yiem naaiv ih zanc mbuo ziangh jienv yiem norm orv sin. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo bieqc hnyouv oc.